Organic matter is the key to a healthy soil. This will produce a lot of organic matter. Nagadua po eh. Di ma-produce na nga organic matter. Okay? No saan tayo nag-pour, saan nga matay digijay? Microorganisms na. No maurnong tayo, digiti basura tayo, at dati, nabubulok tayo. Di nabubulok, iso ti madecay, iso ti para kadagiti animales tayo, ken digiti mulmula tayo, mapalimbang nga, the earthworms tayo. No saan tayo nga agusar ti fertilizer ken insecticide, saan nga matay digiti microbes, saan nga matay digiti ano dagito yan? Dagiti insekto. Ken slowly nga maka-recover dagiti daga. No agmula kayo tinaduma-duma nga kanen ken nateng ket iso ti kanen ket no agmula tin nete agtaraken kadagiti dingwen isumat itaraon tayo ngem nagadupay ti organic matter na ken dagiti ano ma-picture yo ako. Ngayon, dati bilik ko na tayo nga biodiversity. Okay. No, dati kasjay tayo, naginawa manenti, biyag tayo. Agyaman na po. At salusot.